Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы разамындӕй ацыд аппаратон ӕмбырд. Фыццаджыдӕр хицауады уӕнгтӕ ӕрымысыдысты, Украинӕйы цы ӕфсӕддонтӕ фӕмард, уыдоны. Сӕ ном сын ссардтой минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Ныртӕккӕ йе фсӕддон хӕс чи ӕххӕст кӕны, уыцы цыппорӕм ӕмӕ сӕдӕйӕм бригадты ӕфсӕддонтӕн регионы разамонӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ арвитдзысты гуманитарон ӕххуыс. Ӕмбырды ма куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй абон республикӕмӕ Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕй ссыдысты 156 лигъдоны, се хсӕн 112 сывӕллоны. Уыдонӕй 49 ахуыр кӕндзысты Дзӕуджыхъӕуы скъолаты. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Тӕмискъы цы сабитӕ ӕрцӕрой, уыдон зонындзинӕдтӕ исдзысты бынаты. Уый тыххӕй сын ӕппӕт гӕнӕнтӕ дӕр бацӕттӕ кодтой. Сергей Меняйло хицауады уӕнгтӕн бабар кодта ӕргътӕм ӕргом аздахын. Ӕнӕмӕнгхъӕугӕ хойрӕгтӕ ӕмӕ хосты аргъ хъӕуы ӕруромын. Фарстайы фӕдыл регионы разамонӕг снысан кодта сӕрмагонд ӕмбырд. Архайдзысты дзы дзуапдӕттӕг структурӕтӕ ӕмӕ базарады минӕвӕрттӕ. Фӕндаггон хӕдзарады комитеты разамындӕн регионы сӕргълӕууӕг бабар кодта бӕстонӕй ӕркӕсын ӕхсӕнадон транспорты ӕргътӕм дӕр. Ахсджиаг у, цӕмӕй сыл ма бафта. Уыцы-иу рӕстӕг цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады ӕмӕ мызд фидыны фарстаты дӕр къуылымпыдзинӕдтӕ хъуамӕ ма сӕвзӕра. Аппаратон ӕмбырды ма фӕнысан кодтой эпидемиологон уавӕр, коронавирус кӕм рабӕрӕг вӕййы, уыдоны нымӕц 35 ӕнӕхъӕн ӕмӕ дыууадӕсӕм хайы проценты фӕкъаддӕр. Ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 389 адӕймаджы. Эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ, республикӕйы сӕргълӕууӕг Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийӕн бабар кодта низы ныхмӕ домӕнтӕ ноджы фӕлӕмӕгъдӕр кӕнын.